Ja, servus, grüß euch miteinanner. Ich bin's widder, euer Lange, und heit mit der verhunzten Aufnahme. Warum? Ja, ich hab live aufgenommen beim Spulen, hat net so hingehaut, Setup war ganz blöd. Mit de Kopfhörer hat sich's gut angehört, aber naja, in echt is Scheiße ausgelaufen. Ich bring das Video trotzdem, weil es ein How to Not to Record Video. Servus, it's me, your Lang again. Hi, folks. Today is a very bad video. It counts onto the category how not to record a video. Bad sound experience. I thought it's live recording my sound would be a nice idea. My setup was bad. Tested out with headphones. That sounded well, but later on I figured out it wasn't. I bring it anyway, yeah, as a how not to, and the game is worth it, and I hope you will still enjoy it, und ich hoff trotzdem, euch gefällt's sowieso oder trotzdem oder wie immer, aber es wird nun mal gemacht, and I will do it again. Loading, loading, loading. Laden, laden, laden. Ja. Ein neues Spiel für mich. Das heißt, ein neues Spiel is ja eigentlich gar net, das gibt's ja, glaub ich, schon seit 14. Wii U, glaub ich, war's erscht, dann kam die 3DS und jetzt gibt es auch auf der Switch. Was heißt jetzt? Das gibt's ja schon ein bisschen länger auf der Switch. Ich glaub, ungefähr seit Mitte 2018. Für mich neu, ja, warum? Wollt ich schon immer haben. Auch, was heißt schon immer haben? Als ich da die Vorschauen gesehen hab, also die Trailers gesehen hab, hab ich gedacht, hey, geil, war mir noch ein bisschen zu teuer. Gestern hab ich eine E-Mail gekriegt mit, ich glaub, 33 % weniger zum Zahlen. Also, drum hab ich's mir gestern runtergeladen. Ich hab's mir gestern Abend ein bisschen schon angespielt. Heit wird's ein wirkliches Anspielen. Ich hab noch gar keine wirkliche Ahnung, was ich da machen muss. Gut, seit gestern Abend ein bisschen, aber wirklich gecheckt das immer noch nicht. So, auf in den neuen Kampf, auf in ein neues Abenteuer. Yeah, hello, it's me, your Lang again. Today is a new game. What's mean new? It's already a little bit older game. Hyrule Warriors. As I know, or so far I know, it's since already around here since 2014 for the Wii U. Then a little bit better stuff for the 3DS. And now, of course, for the Switch. What's mean now? Yeah, a year around, I think middle 2018 around. It's 1.5 years ago. This is available. I always wanted that game ever since I saw the trailer. But it was a little bit too expensive for me because, yeah, I'm a small YouTuber, you understand, I hope. And so, yeah, yesterday I got an email from Nintendo, of course, pretty, almost want to say PlayStation, sorry. Now I got an email from Nintendo, of course, and with 30, I think it was 33% off. So I thought, oh, fuck, instead of over 60 bucks, almost 30 bucks, fine, I get it. I already played a little bit yesterday evening, so only to check it out, whatever. A little bit, yeah, playing onto it to get advanced, but yeah. So today, the really first game, so to say, because I didn't, yeah, how should I say it, not to sound too stupid. Yesterday, I had no idea what I do in the game. A little bit fighting, pushing A and X and B and A. This was more random, like, it was a little bit the old PlayStation, meaning if you don't know what to do, circle your thumb about around your buttons. With luck, then you have luck and you beat the enemy. So that was a little bit. Today is really, it's looking into the game and, yeah, going on with that. So I don't know if that one, it's really want to be the really, really worst first Hyrule Warriors how to play. Also ich weiß noch nicht, ob das jetzt wirklich das erste How to Play Hyrule Warriors Video sein wird. Aber jetzt schauen wir halt einmal, oder? Also, legen wir los. Let's start it. So, wie ihr natürlich schon seht, weil ich gestern schon gespielt hab, ist da schon einiges freigeschaltet. As you can see, because I was playing yesterday and I was too stupid und weil ich zu blöd war. To start a complete new again, to start a complete new again, but I think I will do that. Und ich glaube, das werde ich tun. Ich komplett starte das Spiel neu. I will start it completely from the beginning, from the scratch. So, okay. Ah, this was a little bit stupid. Beenden, close. Beenden means turn off, close, shut off, yeah, turning off, shut off. So, okay, Theory. Hyrule Warriors. Then let me see how I can say that I want to restart from the beginning. Then let me see how it starts that I say the game. Also, ah, damn it, I should not speak English and German in one sentence. My meaning was, I want to really restart the game. Meine Meinung, meine Idee war, das Spiel komplett neu zu starten. And I know I did it yesterday somehow, but right now. Ah, jetzt. Ah, now. So simple. Or not. Oder aa net. Das kann's doch net sei, oder? Ich möcht es einfach nur nei starten. Legendenmodus. Scheiß drauf. Gehn mer ins Hauptmenü zurück. Zu lang umeinander düdelt. Fuck off. Going back to the main menu. Wasted too much time already. I play with the other name for me. If you ask, Linkis is my wife, Rachel. That's Theory is me, Theory me too. And Speedrun T means speedrun training. I try a little bit to go on speedrunning on Breath of the Wild, but till yet, yeah. You will see the videos if I really have success. Also, Linkus is mei Frau, Theory und Theory 2 ganz klar, Ruru is my wife too, also Whisky, Ruru und Whisky is aa mei Frau und Speedrun T, ja, das bin jetzt ich. Einfach mal so bissel Speedrun-Techniken, Entschuldige, Speedrun-Techniken auszuprobieren, bissel da hinzugehen. Wenn ich mal halbwegs was zusammenkrieg, ja, dann werds es dann schon sehen. Okay. So, aber weil's mir jetzt aaschleckert, 3,50, Ass Kissing 3,50, that is a beer from a Bavarian comedian called Markus Lange, not to mix up with me, Markus Lange. And he have a beer and it's called 3,50, also Arschlecken, Ass Kissing 3,50, Arschlecken 3,50. Also wer den noch net kennt, Markus Lange, net mit mir zu verwechseln, sondern Markus Lange, der hat a Bier auf den Markt gebracht, das heißt halt Arschlecken 3,50. Und ja, könnt euch darunter vorstellen, was das bedeuten soll. You can imagine what that mean. So, it's a little bit like a hillbilly comedian. Is a bissel wie so, ja, hillbilly comedian. Ja, schaut's ihn einfach mal an. Bumsinger Sepp is his comedy name. Bumsinger Sepp is sei Bühnenname. Also stage name, sorry, not comedy name, stage name, I meant. Bumsinger, B-U-M-M-S-I-N-G-E-R. Sepp, S-E-P-P. Sepp comes, it's a Bavarian version of Joseph, of Joe, of Sepp, Seth. So, you get the idea, Sepp. Für die Deutschen übersetze ich jetzt das net und buchstabiere das aa net, weil, ja, wer's net weiß, wie man schreibt, sorry, is a Preis, Pech gehabt. Okay, fangen wir an. Get started. Anyway, today is a premiere. It is a real live recording, real live playing and real live speaking. That video will later on be cut, pretty sure. So, okay, may I have to take attention where I cut because, yeah, clearly said I don't cut myself off or whatever, or it still makes sense and not in the middle of the sentence. Also heit is a Premiere, ich nemm's wirklich live auf und ich sprich a live dazu. Natürlich wird es nachher geschnitten werden, das Video. Da muss ich wahrscheinlich ein bissel aufpassen, dass, ja, das zusammenpasst, dass ich nicht irgendwann mitten im Satz schneid, dass immer noch einen Sinn gibt. Aber ihr versteht's, was ich mein. Also, difficult, easy, yeah. Schwierigkeit is einfach, klar, I have no idea how to play it. So, Warrior Style, Zelda Style. Warrior Steel, Zelda Steel. I have no idea what that means. Ich habe keine Ahnung, was das bedeutet. I only choose Warrior Style. Ich nehme jetzt einfach mal Warrior Steel. Dann schauen wir mal, oder? There's nothing much to do. We can check the option. Spieleinstellung, Schwierigkeitsgrad easy, also Difficult Level easy, Schwierigkeitsgrad einfach, Energieleiste, ja, machen wir ein, Energy Bar on, Fighting Movie Scenes on, 8-bit Weapons, yeah, fuck off, I have no idea what this mean. And then we get the settings, also Schwierigkeitsgrad, Energieleiste ein, also alles ein und ich hab eh keine Ahnung. Steuerung, schauen wir mal an. Rumble ein, hab ich aber nicht, weil ich hab Pro-Controller mit Kabel, da funktioniert das wieder nicht. Lumpblöds. Warum so? Why should invert the camera settings in horizontal or horizontal, also a vertical or horizontal settings makes no sense. Button, nah, try the standard one and get it. Music, I let it, put the music maybe a little bit down and let the sound effects in full power. Musik nimm ich ein bissel runter, aber lass dafür halt die Soundeffekte auf Full Power. So, dann auch wieder übernehmen. Setting, also set the setups. And muahaha. Cool Cutscene, coole Cutscene. Now shut up. Na, und jetzt bin ich leise. Impa, ich hatte schon wieder diese Vision. Impa has still already, I got the vision again. Maybe it's a time for dark. Maybe it's a sign for dark times for Hyrule. Vielleicht ist es ein Zeichen für düstere Zeiten für Hyrule. Vielleicht müssen wir den einen finden. Maybe we have to find the one. The hero who is worthy for the legendary clothes. Den Helden, der dem legendären Gewand würdig ist. It would be smarter looking in other place. We will not find here heroes. Es wäre vielleicht klüger, an einem anderen Platz zu suchen. Wir werden hier keinen finden. Oh, wait, who is that? Warte, Impa, wer ist das? He looks cute and good. Er schaut hübsch und auch sehr gut aus. Make you ready for the battle. Macht euch kampfbereit. Take a look there, is that not the princess? Why is she wasting time watching us? Schaut mal her, ist das nicht die Prinzessin? Warum verschwendet sie Zeit, uns zuzusehen? Princess Zelda appears to be in trouble. Prinzessin Zelda scheint in Schwierigkeiten zu sein. Link, what do you wanna do? Link, was hast du vor? Ja, nicht blöd umeinander stehen, sondern kämpfen, ihr Arschlöcher. Geht's weiter. Don't stay stupid around like that, sondern fighting, you assholes. Come on, lazy idiots. Padum, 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 padum. Okay. Wie, okay, okay. While attacking, Angriff, Y, X, Strong Attack, Special Attack oder Combi Attack, B is Dodging, Ausweichen, und A Special Attack. Okay, dann schauen wir mal. Okay, this is, nee, not important. Killing of the Leaders, gleich mal die Hauptmänner niedermachen. Da is er ja, there he is. Before there comes too much of them. In my opinion, if you hit the button fast enough, then you make anyway a special or combo attack. Okay, the mini card, also meiner Meinung nach, so ein Combo-Angriff, Spezialangriff, das ist die Mini-Karte, so. Friends are blue, enemies red, Frendi san blau, Feindi rot. Okay. So far, so good. So weit, so gut. Playable, okay, warriors would be shown as arrow. The sergeant, my side is a blue flag. One of them, yeah, get defeated, the battle is lost. Also, die Freunde Feldmarschall, also der, ja, wisst schon, was ich mein. Wird als blaue Flagge dargestellt, wenn der besiegt wird, ja, könnt ihr selber lesen. Blinking squares on the map are fortress. How more of them are blue, how better for you. And get the red one, in other words. I don't know the English word right now, sorry. Fortress is a castle symbol, main quarters. If your main quarter goes to the enemy, you lost the battle too. So always keep eye on it. Ja, für die Deutschen Festungen mit Burgsymbolen natürlich ein Hauptquartier, wenn ihr die verliert, dann habt ihr Pech gehabt, also immer ein Auge drauf halten. Sometimes the gates of a fortress are closed. Some can be open if you, yeah, get the fortress for yourself or destroying or defeating a certain enemy. Also manchmal sind die Türle geschlossen, manchmal kann man es öffnen, wenn man die Festung einnimmt oder einen bestimmten Gegner vernichtet. The diamonds are Vorposten, a fortress before the fortress, I don't know the English word, sorry. From the other troops, also, what is the word? I should know it, but other troops can come. Make as many of the red one, also make as many of the red one possible blue. Also, ja, die Karos sind halt Vorposten, wisst ihr selber, was Vorposten ist, wo Nachhut oder beziehungsweise Nachschubtruppen erscheinen. Wenn's zu viel Rote sind, scheiße, versucht die in Blau zu verwandeln. Wie man das macht, keine Ahnung, how to do that, no idea. We will figure it out. Das werden wir schon herausfinden. Also weiter. The yellow Arrow, I think, is Impa. Okay, okay, Moment, Fairy. Der gelbe Pfeil war Impa, glaub ich mal. Und ja, Impa hab ich mal markiert. So, Impa. Umdrehen. Ah, da is. Hey, listen! Also, so vielleicht. Also, bitte, bitte, bitte. Special Attack. Für mich ist es komplett easy to play, bis jetzt ist es einfach nicht cool. Einfach zwei, drei Knöpfe drücken. Hey, listen! Okay, blinking crosses are waypoints for the actual mission. And with the playable character, you should go to there. So blinkende Kreuze kennst du selber sehen, willst du selber. Blinkende Kreise, flashing circles, shows you target enemies or main enemies of the actual mission. Get rid of them as fast as possible, also blinkende Kreise, Zielfeinde, so schnell wie möglich weitergehen. Blinking squares shows you target fortress of the actual mission. Also der, as fast as possible, get in your hand. Ja, wie vorher, Zielfestungen werden durch blinkende Quadrate dargestellt, also so schnell wie möglich in die eigene Hand kriegen. Also dann weiter. Wo is jetzt, ah, da is er. So, wo muss ich jetzt hin? Also, da hin. Do I have to go? Ah, yeah. Dragon Man? Ach, der Mann. Scheißegal, den machen wir schon nieder. Fuck off. I'll bring him down anyway. Hey, listen! Ja, what? Okay, L, pushing L, then the camera follow you, also target. A, bla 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 bla. With R you can switch the enemies and targeting helps you finding out the weak points of the enemies, also Zielerfassung hilft die Schwachstellen deiner Gegner festzustellen. Dann gehen wir das einmal. And before they irgendwas tun, before can do anything to us, we finish him off. Maybe speaking too fast, vielleicht hab ich schnell geredet. Just take what happens. Lass uns sehen, was jetzt passiert. Well, that may was not as planned. Ja, das ist jetzt vielleicht nicht so ausgelaufen, wie es geplant war. Na, miteinander sterben werden wir gewiss nicht, weil du liegst jetzt gerade einmal mit dem Link, mit der Impa. But we will not die together because you just start argument with Impa. Hey, idiot. Think you forgot somebody. Hey, Idiot. Ich denk mal, du hast wen vergessen, ha? Arschloch! Asshole! Talking to you! Red mit dir! Geh weiter, du Arschloch! Wenn's dich traust. Come on, asshole! If you're brave enough to battle with me, mit mir zum Kämpfen. Und dann schauen wir, was ist da jetzt los? Die Minikarten, bla bla, zeigt die Umgebung des Kämpfers, den du steuerst. Ja, wissen wir schon. Take attention to symbols. Ja, wissen wir. We know too. If there are no enemies, you can defeat in your closer area, then that shows the direction to it on the map. Also sieht es ja, also wenn keine besiegende Feinde in der Nähe sind, dann zeigt euch irgend so ein blöder Pfeil die Richtung an. Also. So, was ist jetzt das? What is that? Aber den stellen wir auf later. Die werden wir auch schon noch fertig machen, aber erst mal schauen, was da so Sache ist. Ja, the heart, it's clearly, also, I'm new to the game, but it's so clearly. Hey, listen! She starts nerving me like Navi. Die fangt jetzt schon langsam an, mich zu nerven mit Navi. Ja, enemy, bla bla bla, strong, with two even stronger and the red flag, die rote Flagge shows the Marshal of the enemies, also den Feldmarschall von den anderen, sagt das. Only one thing is, sometimes with stuff you're constantly fighting, looking up stuff. The texts are too fast a little bit to read. Das einzige Nachteil an dem Spiel ist, man konzentriert sich irgendwie ein bisschen auf das Spiel, auf die Kämpfe. Und die Texte, die dann eingeblendet werden, die sind ein bisschen schnell. Also, kaum nimmt man es mal dann wahr, sind sie weg. Also, if you read the signs, they're already away. So. Das haben wir auch geschafft. Got that point too. Got 13. Few, that's all. Hey, listen! Yeah, it's a little bit like you're in the middle of the battle, you know, and the worst time it can happen. Ah, there's the leader. Da ist der Sergeant. There's the sergeant. Kill him off, then let's come. Of them. Also dann merci fürs Anschauen, trotz der schlechten Tonqualität, das war wieder euer Lange. Also bis zum nächsten Mal und ich hoff, ihr seid nicht zu sehr enttäuscht gewesen. That was it for today, and till next time, it was your Lang. I hope you still can enjoy it halfway and you're not too, yeah, have too much bad feelings about that video. Bye, Servus, pfiat eich, habe die Ehre.